Kayak gimana nih sakitnya? Kalau sakit jiwa saya bisa. Penting cemilan dulu. Acting time. Action, set. Bersihnya di sini. Mode iklan. Kan aku profesional. Nutup, bersin, batuk, ambil. Gitu doang. Boleh syuting nggak selama kita tunggu itu sendoknya? Welcome back to Coba Bedok yang pakai. Tahu nggak, Mas? Welcome back to Coba Bedok yang pakai HH itu maksudnya bedok. Iya, Oke. Jadi hari ini aku syuting di syuting ini iklannya. Mana itunya tuh? Ini iklan sirup batuk ya? Ya. Nah, sirup batuk. Ini tadi aku udah syuting di mana itu? Di Shibuya ya? Shibuya. Di tengah jalan aku udah syuting. Nanti aja klipnya. Klipnya mungkin pas aku syuting video yang pas aku syuting itu pasti ada di channel Erika. Erika juga tadi syuting. Ini behind scene aja gitu loh guys. Ini kapan tayangnya iklannya? Belum tahu ya? Belum tahu. Kalau katanya kalau lulus iklan kalau videonya bagus Iya. Di vlog baru masuk TV. Iya, masuk. Mas TV channel apa? Trans 7, Trans TV, Iya, banyak dah. Kompas. Sebagian ada. Walah. Tapi gimana kriteria videonya bagus itu apa? Senyumnya. Ekspresif. Walah, ekspresif. Bukan, Tadi gimana? Cukup nggak ekspresifnya? Oke. Oh, Nah, cukup. sekarang kita Yang penting senyum kan? Senyum. Tapi kalau singing itu kita harus sakit gitu kan? Ya, betul. Kayak gimana nih sakitnya? Kalau sakit jiwa saya bisa. Penting cemilan dulu, ngemil dulu. Makanya ngemil ya. Ini. Bisa. Bu, ini itu ya, kayak baju perusahaan gitu ya. Ini kantor aku. Kolam sama ikan. kantornya dia. Oh, tim syuting gitu. Katanya pernah bikin konser juga, bukan? Ada projectnya. Bu, keren banget. Kamu buka aja YouTube-nya kolam ikan. Coba gue aja. Hah? Kalau dipotong, Dipotong. Maksudnya kamu potong. Kok dia potong sendoknya kenapa? Kan harus sendok obat. Oh iya. warna putih nggak ada. Enggak ada. Behind scene. Guys, ini Indonesia. Aku lagi di Tokyo, guys. Kalau sendok kecil. Oh iya, biasa. aku lagi di Tokyo. Terus tadi udah syuting di Shibuya dan udah pindah ke hotel di daerah Sugamo gitu. Dia kan pegang ada di sini. Ini lagi siap-siap scene gitu kan, terus minum obat gitu. Udah ya. Ya, santap. Thank you. Kamu tutupin itunya. Tutupin apa? Patahan ya sayang, itunya. Patahnya. Gini. Kamu pegang gini ya. Oh, ininya. Oh. Mungkin kan dibalikin. Habis selesai syuting main buang-buang aja. Iya, kan Apanya? bekas itu. Oh, iya. Apa? Cuci bisa. Sirupnya. Oh, sendoknya. Sendoknya. Oh. Sendok obatnya nggak Mau ada. enggak? Mau enggak? Enggak. Enggak. Mau aja nggak tidur. Ya, yuk. Yuk, mau syuting yuk. Ayo, kita mau syuting. Behind the scene nanti nggak boleh kan ya sebelum itu, setelah iklannya udah jadi gitu ya, baru boleh upload. Oh, sebenarnya jangan di situ dong. Ini dibuka mana ini? Tutup. Hacim. Nutup. Bukan. Batuk ya? Batuk. Batuk ya? Kok dia bersin sih? Tuh. Kan ini batuk. Oh. Ini ada tisu nggak? Tisu kayak gitu langsung. Yang beneran. Tisu ada, tapi kenapa pakai tisu? Ya kan kalau bener-bener nggak gitu kan harus Kan pakai tisu. ceritanya kamu Nih baru batuk mulai. gini aja kalau nggak nih. Nih batuk gini nih. Nah gitu. Nah gitu. Nah. Oke. Sama Kok yang pintar ini. katanya guys. Masuk vlog lo ini, masuk vlog bu. Boleh nggak masuk vlog? Situ. Oke. Terus ini ya. Cuma Ini ya dulu, taruh sini kok. itu mah nggak usah pakai tekot dulu aja. Ada tangan dulu ya? Udah ya? Oke, yuk, standby.
Sebentar. Mau ngemil dulu. Ini aja, Pak. Popcorn. Ini di sini. Jaga apa? Oh, ini ada tisu. Nggak bisa di-cut ya habis nutup ininya. Bisa nanti. Bisa di-cut. Nutup, terus start, terus itu langsung bisa. Nggak boleh. Nggak boleh? Oh iya? Kenapa? Nggak ada di itu lah, kalau rebak. Oh iya? Hmm. Ya udah. Ntar kita beli roti aja. Roti. Bani, bisa geser ke sana? Oke. Gitu, oke. Yuk, standby. Oke. Oke. Bani, awas. Acting time. Nutup. Hash. Habis itu? Bocok lagi terus. Tahu. Habis itu Nggak punya Nutup, bersin. habis itu di-cut terus minum. Ya. Oke. Nanti di-cut dulu. Oke. Apanya? Bener. Bener Rodanya, batuk. rodanya kelihatan nggak Pak? Muka lagi masuk angin ya harusnya. Ya, ini kagak oke nih. Oh, Susah syutingnya aneh. dari situ. Susah aneh kan orang. Coba dari sini, kamu dari sini pindah. Posisinya berarti pindahin. Nah, gitu. Mukanya kusut. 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 Tahu nggak kusut? Atau Kusut tuh kayak gini. Ini kusut nih. oh, Kayak gini kusut tuh. kusut. Tuh, itu. Kusut tuh. Hah? Kalau disatuin gimana satuin? Iya maksud gue disatin aja loh. Gini loh maksudnya. Ntar ya Miki ya. Ya, ada apa-apa. Gini loh. Kayak enak banget kalau dengar bahasa Indonesia. Bogor gitu, Jakarta gitu. Dah. Kamu nasi uduk pernah makan nggak? Gimana? Nasi uduk. pernah Nasi makan? uduk kayaknya pernah tapi gak. Nggak suka. Kayaknya belum pernah ya. Nasi uduk kayaknya belum pernah. Tutup. Bukannya agak aneh-aneh nggak apa-apa? Iya makanya aneh. Oh iya. Kan sakit. Oh iya. Oke, standby. Oh iya. Satu dari sini atau gini atau langsung gini? Coba ke dari sono. Begini. Ya, gitu. Tutup, set. Baik. Satu. Udah. Tutup bersin ya. Oke, Tutup bersih. standby. Oke. Coba latihan dulu. Action, set. Bersinnya hadap sini. Ya. Jangan terlalu gini dan. Oh. Dikit aja ininya. Oke. Nah, gitu, oke. Oke. Nanti debut sebagai Ya. orang sakit gitu ya. Oke. Bukan sakit jiwa ya? Bukan. Sorry. Bukan. Mau. Enggak mau. Mau. Oke, standby. Dua kali boleh? 2 kali boleh. Bersinnya. Nah. Nah. Abis itu batuk ya. Ah tuh. Tuh. Bengek, udah bengek. Nah, gitu. Oke. Cut. Oke, cakep. Oke, lagi ngambil close up ya. Ambil Ini close up. masih on ya? Masih on. Close Parah up ya. lu. Close up ya, agak geser dikit. Oh. Kayak tadi pas bersihnya. Iya. Nah, gitu. 2 kali ya? Ya. 1, 2. Oke, tahan bentar. Oke, 3, 2, 1. Satu. Oke, tahan. Bisa jadi Hollywood star nggak? Hollywood star. Hollywood Stars apa? Hollywood star. Bisa nggak? Kamu. Ah. Kalau batuk aja, bagian batuk, si batuk aja. Si batuknya dari sini ya guys. Dikit lagi, sini ya. Batuk saja. Batuk sama Sama bersihin juga ya. bersihin ya. Kalau batuk, ya bagusnya gini. Kalau bersin gini. Iya. Kalau batuk, Nah, gitu. Hmm. Tadi Bikin Dawetnya dua ya. gimana? Bikin 2 ya. Tadi Dawetnya gimana gitu juga? Iya. Hah? Sama? Enggak bikin 2.
Nah, satu. Tahan. Tahan. Ya, oke, bersin ya. Ya. Pas bersin tadi gimana bersin? Oke, tahan bentar, oke. Ya, hasilnya maksud. Dapat sih itu. Udah ya kayaknya. Eze. Kurang rapat kali tangannya. Mana? Kurang ya? Kurang ke atas gini kan. Kurang ke atas. Iya. Gini kan kalau orang bersin gini doang kan gak kan kayak orang berdoa. Oh, Kalau begini. tangannya gini, Ya. enggak gini. Nggak usah, ya gitu nggak apa-apa. Tapi Gini. iya, tapi misalnya jangan terlalu jauh. Oh, doa Tadi- gitu. Iya. Kalau segini jaraknya segini, Iya, kayak doa. jarak doa. Cut. Ya. Oke. Bungkus. Tinggal ngambil. Yang namanya white. Obat. Itu obat. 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 Kumaha ini? Kalau minum jadi pinter nggak? Pinter jadi mabuk. Mabuk. Jadi mabuk. Karena kamu tidur. Ini ya, Rob. Ya. Oke. Ugarik. Hufa grip. Hufakrik. Hufa Hufakrik. grip. Itu kamu geser aja tuh. Itu tuh scene-nya tuh habis dari batu gitu langsung Iya. Iya, gitu. gitu. Oke, Enggak, oke. enggak kan? Oh, enggak. Ini langsung ambil potong. doang. Ambil Soalnya doang. kamu ambil Oke, oke. doang. Jadi pas minum baru. Oke, oke. Mukanya kelihatan nggak? Kalau ini enggak, ini ngambil doang tuh. Ini ngambil obat aja kan. Nah, Nah, baru pas ini. minum, baru kamu kelihatan mukanya. Enak nggak? Enak. Manis, sirup. Untung nggak di syuting. Syuting lah minum. Ya udah. Tunggu tuh sayang. Pakai air putih aja deh boleh nggak? Oh, Pakai air putih. ah, itu Nggak apa-apa buang. minum nggak apa-apa. Itu buang dulu, buang Buang dulu. aja nanti. Kenapa? Nggak apa-apa. Kenapa? Jangan. Kenapa? Enggak buang dulu, nanti ada awetnya. Enggak apa-apa sih diminum, itu juga diminum kok. Masa? Mm-mm. Jangan antar kan minum berkali-kali dia. Ke kamera. Ke sana, ke sana. Nah, gini. Set. Ya, enggak, langsung aja. Tapi tutup enggak? Enggak apa-apa, kayak biasa aja minum, langsung turun lagi. Gitu. Nah, Oke, jadi pas minum rasain ekspresi, gitu aja. Tidur ya. Jangan merem dong. oke. Gitu. Oke. Nuangin sedikit aja kalau yang buat diminum ya. Iya, dong bayangkan kamu. Ntar Iya. kamu mau tidur. Oh gitu. Ya iyalah, obat batuk. Agak lurus, ini agak lurus. Jangan terlalu gini. Ini. Pas minum, lega. Itu. Kan Iya, nggak langsung lega. Iya, maksudnya gitu aja. Iya. Agak-agak ekspresinya dikit lagi. Coba yang ekspresinya kita gini mah. Nah gitu, oke. Atau. Gitu. Nah, tapi jangan terlalu beler. Iya. Pokoknya Tapi jangan, matanya jangan terlalu. Nah gitu. kurang. Kurang ekspresi ya. Hmm. Oh alah. Nah gitu. Oke. Nah gitu, agak lurus ke sini, mukanya agak lurus, oke? Enggak ke sini, nah tapi, nah gitu. Oke, standby, oke, 3, 2, 1 yuk, tuang dikit, minum, ekspresi. Kurang bagus, tadi bagus. Nah gitu kan, Oke. Ya, oke. agak ke bawah mukanya. Nah. Oke, yuk. 2, 1, yuk. Oke, tahan. 3, 2, 1. Oke. Udah. Udah. Yang ini udah kan nih? Kalau yang tadi
Bagus. Bagus. Sip. Nih ke sini langsung dari sini. Dicek videonya, hasilnya. Ekspresinya ya. Dapat ini. Wah. Ayam bawang. Ya, ayam bawang. Makasih Rendang, Indomie. satu lagi mau. Wah, makasih. Dapat. Terima kasih Indominya. Sudah banget. Dapat 3 guys, dapat 3. Waduh. Di plastiknya ada. Kalau yang ini mungkin belum pernah makan ini. Yang mana? Rendang ya? Ya rendang belum Ya, belum pernah. itu baru di Indonesia. Kalau ayam juga belum pernah kayaknya. Sepertinya ayam kalau ayam. yang iya. The best semua, the best semua. Debu semua. The best semua. Oh, the best. Sama ini. Mau pindah ke tempat Erika ya? Yuk kita ke Erika. Mau tempat ke Erika sama Bu Ari. Asakusa ya? Mas. Arigatou. Hai, daijoubu desu. Arigatou. Baik banget ya bapaknya. Udah nyampe di Asakusa, kita lagi di ini mau kumpul sama grup Erika sama Bu Ari. Kayak di mana ya? Katanya udah di ini. Udah nyampe katanya. Aduh, aku belum makan. Ayo makan. Minum itu sirup terus. Yo. Aduh gitu loh. Awas, masih merah. Dia tuh lagi buru-buru itu loh, buru-buru kumpul ya. Soalnya sekarang jam 2, terus jam 3-nya Erika udah itu harus berangkat gitu. Aku juga ya ada collab-nya gitu kan. Ada rencana mau collab sama YouTuber gitu. Ya, gitulah kita kalau jam 3 harus beres. Kalau nggak beres gimana gitu. Tapi pokoknya kita harus buru-buru syuting gitu. Kalau aku ya, kalau bagian aku udah selesai. Mantap. Aku udah ketemu sama tim Erika. Ini bosnya tim syuting ini. Udah siap nggak? Mode iklan. Kan aku profesional. Ayo, kamu jam 3 kan? Tinggal 1 jam loh. Iya, makanya. Iya loh. Masih lama. Enggak kok. Kan banyak scene yang susah itu loh. Batuk-batuk ya. Iya, batuk-batuk bersih-bersih gitu. Tuan minumannya juga gitu. Estetiknya doang. Iya loh. Aku jadinya syuting 1 iklan lagi. Ganti baju tapi apa? Gamenya. Oh tahu ini. Sinyal ya. Disuruh ganti baju tapi aku punya bajunya yang pendek ini kan. Semua putih. Korek. Bukan monyet. Semua putih loh guys. Menurut kamu ini gimana? Aneh nggak semua putih? Bagus katanya guys. Apa yang anehnya apa? Ini kamiki. Kamiki ya katanya boleh. Oke lah. Coba kamu latihan promosi. Iya dah. Kenapa? Produknya ini guys. Ini kamu yang promosinya nanti. Iya. Ini. Aku udah cantamnya nggak boleh ketutupan Oh tulisannya. iya. Udah selesai. Terima kasih. Mau? Boleh. Mau satu? Cobain. Terima Ambil kasih. sekali lagi dong lagi jalan tapi medium shot. Medium shot. Di sini aja ada Udah di sini beres. aja. Di sini aja. Oke guys, kita udah beres. Habis ini aku mau collab sama seseorang. Aduh silau. Oke, udah ini tim guys, ini tim kita. Kita harus ngejar waktu guys. Oke. Oke sama deh. Terima kasih banyak udah nonton sampai sini. Kalau ada yang tertarik video ini, jangan lupa subscribe dan komen dan share ke teman-teman dan wajib nonton video Erika Chan. Aduh, susah banget di sini. Aduh. Oke, sama berangkat. Oke guys, thank you.